مرحبا في هذا الفيديو الجديد ان شاء الله اللي راح نشوفوا فيه les instructions logiques بعد ما شفنا les instructions arithmétiques. Les instructions logiques sont des instructions simples. قلنا حنا l'unité arithmétique logique في le 8085 ولا في اي des microprocesseurs في الغالب راح تقوم ب les instructions، العمليات الحسابيه والمنطقيه. شفنا العمليات الحسابيه، maintenant باذن الله راح نشوفوا العمليات المنطقيه. راح نبداو ب la première instruction اللي هي l'instruction AND. لهنا AND، ANA، AND with accumulator. حنا قلنا باللي l'accumulateur دائما داخل في اي عمليه، c'est-à-dire كي نقولوا AND راح تكون ال AND تاع une valeur، soit تكون في registre ولا في mémoire ولا في valeur immédiate، راح تكون مع l'accumulateur. AND logique entre l'accumulateur et le contenu d'un registre ou d'un emplacement mémoire. لهنا la syntaxe كما متعودين، عندنا ANA اللي يجي من AND with accumulator. لهنا عندنا R، قلنا R لهنا واش قادر يكون؟ Comme toujours قادر يكون le B، عندنا six registres généraux: le C، le D، le E، le H et le L. ولهنا قلنا ANA هنا راه يتعامل مع la mémoire. La mémoire مين نجيبو l'adresse؟ نجيبوها adressage indirect، نجيبوها من registre paire H L. Voilà، كيما متعودين نفس الطريقه من قبل. لهنا عندنا un exemple: MVA 81، نحطوها في le A، نهزو 81، la valeur 81، كي نقول 81 معناها en hexadécimal، نحطوها في l'accumulateur اللي هو A. A، voilà. دوكا la deuxième instruction 77، نحطوها في B. في عندنا comme toujours عندنا six instructions، six registres généraux اللي هما le A، le E، le B، le C، le D، le E، H، le L. B، C، D، E، H et L. Voilà, نهزو la valeur 77. ترونسفيروها vers le B هنا immédiat، معناها عندنا immédiat هنا. ماشي راح نقراها من ال registre، راح نقراوها من case mémoire، من وين راهي محطوطة في la mémoire، 77. بعد لهنا ANA B رايحين نديرو لهنا قلنا AND with accumulator، c'est-à-dire رايحين نديرو ال AND entre l'accumulateur et le registre B. واش معناها لهنا AND؟ رايحين نديروها، ها قال مثلا عندنا le registre، قال عندنا le registre مثلا accumulateur فيه 8، عندنا le registre، عندنا مثلا هذا le registre B، راح تندار بالطريقة هذه في جميع الآخر. قال هذا مثلا l'accumulateur وهذا B. Voilà، عندنا فيهم 8 bits، 8 bits. راح تندار l'opération تاع bit bit، bit par bit. هنا واش عندنا؟ عندنا 81، لهنا عندنا 1 0 0 0، ولا عندنا 8 1 0 0 0. هنا عندنا 7 7 7، هنا 3 1 0 3 1 0. كي نقولوا له هنا AND معناها كيف راح تندار ال AND تاعي؟ راح تندار le bit هذا مع le bit هذا، راح تندار لهنا AND. شوفوا النتيجة، le bit هذا مع le bit هذا AND، والنتيجة ainsi de suite حتى le dernier bit. بهذه الطريقة راح تصرى في كامل، يعني في كامل les opérations اللي راح نشوفوهم راح تندار بنفس الطريقة، c'est-à-dire l'accumulateur avec le registre ولا la case mémoire ولا la donnée اللي رايحين نمدوه. Voilà، دوك هنا عندنا النتيجة، عندنا هنا 1 1 معناها 1، عندنا لهنا 1 0 c'est-à-dire 0، لهنا عندنا 1 0 0 0 0 c'est 0، 0 1 c'est 0، 0 1 c'est 0، 0 1 c'est 0. 1 0 c'est 0. Voilà la valeur لهنا هي 1 en hexadécimal. Voilà هنا واش درنا؟ درنا 81 81 درنا لها ال AND مع 77 عطاتنا هنا 0 اللي راح تكون enregistrée في l'accumulateur. Voilà, donc on passe à la deuxième instruction هي INA AND immediate. هنا شفنا بلي AND immediate، كي نقولوا AND immediate ماشي راح نلقى registre ولا case mémoire، راح نلقى la valeur directement ici. لهنا AND logique entre le contenu de l'accumulateur A et une valeur 8 bits. La syntaxe INA donner 8 bits. Exemple هنا NVI A نحطو فيه 55، نهزو la valeur 55 نحطوها في l'accumulateur في l'instruction هادي، ومن بعد نديرو INA with A. C'est-à-dire لهنا واش عندنا؟ عندنا 5. Voilà هذه 55، لهنا عندنا 1 0 كامل 1. لهنا opération c'est AND. النتيجة واش راح تكون عندي هنا؟ راح تكون لهنا 1، le reste كامل des 0. نفس l'opération هنا واش راح يكون لهنا عندي؟ هنا 55 AND with 0 1، النتيجة هي 0. Voilà هذا pour l'opération تاع ال AND مع ال registre ولا case mémoire et مع une valeur 8 bits. Voilà, on passe aux instructions suivantes اللي هما OR. لهنا سهلة. AND عندنا ال A معناها accumulateur، ال OR عندنا ال A معناها l'accumulateur، لهنا I معناها I en français معناها immediate. لهنا OR بنفس الطريقة، c'est-à-dire هنا OR logique entre l'accumulateur et le contenu d'un registre ou d'un emplacement mémoire. لهنا كيما شفنا les registres، لهنا هما les registres généraux B C D E H L، B C D E H L. لهنا قلنا نتعاملوا مع la mémoire، قلنا l'adresse نجيبوها adressage indirect، نجيبوها من registre H L، يعني la case l'adresse تاع la case mémoire راح نجيبوها من registre H L. لهنا عندي OR عندي 80 نحطوها في 81 نحطوها في ال A 81 NVI 81 نحطوها في le A، وعندنا le B نحطو فيه 7 E، le B نحطو فيه 7 E. هادو toujours les six registres généraux. Le B le B le C le D le E le H et le L. لهنا قلنا 7 E en hexadécimal نحطوها في le B 7 E. وراح نديرو le OR entre les deux. لهنا ORA ولا OR with accumulateur B. لهنا نشدو la valeur 81 اللي هي 0 0 0 1 1 0 0 0. نديرو ال OR avec E لهنا، معناها عندي لهنا 1 1 1 ا plutôt voilà et لهنا E، ولهنا عندي 7 1 1 1، ولهنا عندي 1 0. لهنا remarquez كل ما يكون عندي puisque هذه OR واحد منهم يكون 1، c'est-à-dire لهنا راح النتيجة 1 1 1 1. لهنا aussi 1 1 1 1. لهنا واش راح تكون عندي F F en hexadécimal. Voilà, c'est-à-dire واش درنا لهنا؟ درنا l'opération entre 81 OR مع 7 E، النتيجة نحطها في l'accumulateur هي F F. Très facile, les instructions هادو كامل très simples. OR. Immediate OR لهنا array OR immediate معناها avec une valeur OR logique entre le contenu de l'accumulateur A et une valeur 8 bits array donné 8 bits. لهنا l'exemple هذا 55 نحطوها في l'accumulateur 55 نحطوها في l'accumulateur، من بعد نهزو la donnée de 02 نديرو لها ال AND avec 55. هنا عندنا 55 0 1 0 1 5 0 1 0 1 5، ومن بعد عندي le 2 ici le reste des 0. لهنا le OR شحال تكون عندي هنا؟ عندي automatiquement هنا 1 هنا 1 هنايا 1 ici 1 0 لهنا 1 0 1 et 0، هذه c'est 7 وهذه c'est 5. واش درنا هنا؟ درنا 55 OR مع 02، النتيجة عطات لنا 5 7 en hexadécimal. Voilà هذا pour l'opération OR. Plutôt une autre opération logique. اللي هي l'opération XOR ou exclusif entre l'accumulateur A et le contenu d'un registre ou d'une case mémoire. Comme toujours, لهنا عندنا XOR A لهنا مع les registres، واحد من les registres. لهنا كما قلنا معناه هذا لهنا ال opcode عندي واحد، mais les instructions رايحين يكونوا عندي six instructions، على خاطرش les registres رايحين يقدر يكونوا D، قادر يكون B، قادر يكون C، قادر يكون D، قادر يكون E، قادر يكون H، قادر يكون L. Voilà لهنا كما تكلمنا من قبل، لهنا راني نتعامل مع la mémoire le registre H L. لهنا في ال OR exclusif، في ال OR exclusif واش معناها؟ في ال OR هذا la table de vérité تاع ال OR باش نذكروهم جماعة اللي ناسيين ال OR exclusif. عندي لهنا A، عندي لهنا B، ولهنا عندي XOR 0 1 0 1 0 0 1 1. إذا لهنا في ال XOR إذا كانوا différents راح يكون عندي 1، إذا كانوا كيف كيف راح يكون عندي des 0. Voilà هذا la table de vérité تاع ال XOR. لهنا راح نديرو l'opération، لهنا نهزو le 80 نحطوها في l'accumulateur، 80 نحطوها في l'accumulateur، وعندي 7 E نحطوها في ال registre، 7 E نحطوها في ال registre B، عندي toujours six registres généraux. B, C, D, E, H et L. لهنا راح نحطو 7 E نحطوها في le B، بعد هنا نديرو XOR with XOR A with B، راح نديرو XOR entre l'accumulateur et le B. هنا قلنا عندنا 80، يعني عندي 1 ici، عندي 8 ici، هنا عندي 1 0، هنا عندي 7، هنا عندي E. Voilà لهنا l'opération هي XOR. قلنا في النتيجة في XOR قلنا إذا كانوا différents راح يكون عندي 1، إذا كانوا les mêmes راح يكون عندي 1 0. أنا نشوف فيهم كامل différents، معناها راح يكون عندي كامل 1. راح تكون عندي النتيجة هنا؟ هذه c'est le E، لهنا c'est F. معناها l'opération درناها لهنا c'est quoi؟ درنا 80 XOR 7 E، النتيجة لقيناها هي F E. Voilà. Donc لهنا نفوتو ل XOR immediate. XOR immediate قلنا ou exclusif entre le contenu de l'accumulateur A et une valeur 8 bits. لهنا راح تكون عندي هنا عندنا في ال opcode 0، ولا هنا عندي une donnée تاع 8 bits. كيف كيف كيما نفس l'opération اللي درناها من قبل. لهنا 55 نحطوها في l'accumulateur. 55 في l'accumulateur ونديرو l'opération avec 2. هنا عندي 1 0 0 1 0 1 0 1، هنا كاينه 2. قلنا في ال XOR إذا كانوا différents عندي 1، إذا كانوا les mêmes عندي 1 0. Voilà واش عندي لهنا en hexadécimal، هنا c'est 7 ولهنا c'est 5. هنا درنا l'opération entre 55 XOR 02، النتيجة عطات لي 5 7. Voilà pour l'opération XOR. نفوتو autre opération اللي هي c'est la dernière opération اللي هي complement the accumulator. Complement CMA، complement the accumulator، c'est une instruction très simple. Compléter l'accumulateur معناها نديرو le complément à 1. لهنا ما عندهاش l'opérande، عندي seulement l'opcode. Opcode، l'opérande ما كانش، يعني على بالو بلي c'est l'accumulateur. لهنا نحطو 55، نحطو 55 في l'accumulateur. Charger l'accumulateur ب une valeur 55 باستخدام l'opération MVA A 55، ومن بعد نديرو CMA، معناها لهنا compléter l'accumulateur. لهنا هاي l'opération معناها 55 هي 0 1 0 1 0 1 0 1. كون compléter واش معناها؟ معناها رايحين قلنا ما نقبلش معناها نقول complément، واش معناها؟ واش هي كيفاه حتى نتحصل على 1 1 1 1 1. Parce que مادام راني نخدم في ال complément à 2، complément à معناها واش هما اللي رجعهم لي كامل des uns. لهنا شفنا هي tout simplement ن inverser، لهنا 0، لهنا 1، لهنا 0، لهنا 1، لهنا 0، لهنا 1، لهنا 0، لهنا 1، اللي هي A A on، اللي هي la valeur A A en hexadécimal. Voilà هذا pour les instructions logiques. راح نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله avec d'autres instructions اللي هما similaires presque les instructions logiques. هما ماهمش les instructions logiques اللي نعرفوهم، mais نقدروا نصنفوهم مع les instructions logiques. الى ذلك الحين نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله.